and then pele re ka tla tsentšha ba ga phasha gore ba bolele go ba mohlomongwe re tsentšhe o mongwe wa bana ba gago mo gore ba bolele wena le ba ga phasha ke bona ba reng wena wa loya go ba wena ko wena gore ba ga phasha ba loya ba ga phasha ba re nna ke a loya okay ba tlala ka mola batho ba tlala go re bua la bore ke shoka kua mara batho ba tlala ka molapeng a ke go tloa ke suyela le ge ke diang go ile ge ke le ka mola dipolelo tša ka kua tate ga di bose mara a ke di tsenye ka re go pelwana di bolela ke ba ga phasha go ba di bolela ke ba ba nweleng jwala ka mo ke ileng ka mo kwa bolela straight a ke re wa bona e ba le ka mo lapeng ka mo nna ke ntse ke suyela ke bereka ka mo gae ke ba dula ka lapeng a ke mo ba go letša mollo go gauši le ka mo ke ra gore polelo tše di sembose tše di tswa melomong ya bana ba ga phasha go ba di tswa go batho fela ba ba tlileng go nwela jwala ka mo tate bana ba ka kua a ke nyako go ba senya wa bona o mogolo ola a nabile maoto le o a mogare o monnyane wa ke nyako go mo senya lebitso a senka ke mo kwa ena a ntšha mantho mara ba e leng gore gantši ke a ba kwa mara ka iteo ka rake ko sele wa nkwešiša mara mma gore na o nkarabe ene go senkarabe ka go njela nako ke nyaka go tseba gore jwale ka ge o re go ne dipolelo tša gore wena o a seleka jwale polelo tšeki di tswa melomong ya bana ba ga phasha goba di tswa go bona tate ke a leboga ke a go leboga mma gore botša batho ba ba dutseng le bona ke a go leboga ba ga phasha le a mo kwa moagišana a lena a ke tsebe gore go tla thoma a buti goba go thoma sese mogare goba go thoma ka kua thoko tšela o mollo mongwe wa tekwa okay na wa bolelang ke mokgadi phasha a wena taba tše maagelwana di bolelang tša gore ba rena re dutše ka kua gae wa loya ga ke di tsebe and le nna re ka se dumele gore batho ba tlile ba bolele ka makhi a rena re ga lena la ena a re kwane mara re ka se dumele le batho ba ka ntle gore ba tle ka gae ba tle ba bolele ka mmeo ka kua gae go ba rekša bjala ka morago ba batlang ka kua gae ke batho ba bore re phela le bona re ka se rake batho gore ka rena le makhi e ba sega ka kua gae gore ba sega makhi ene no ba ate a nagana gore maybe go sege wena mara a go ne nto a e bolelang ya gore nna re bolela ka ena ka kua gae lebaka eng le ba lapa la mme a tsa re bakang mme gore batswadi ba ka ge ba nako ba sa phela ba phetse ga botse le mme o ba sa dule mo gae e le motho wa toropong re dula bana ba ge ba bedi wa mathomo lo batho ba gore gale ba dula le rena go kua gae ka re be e sala ba bannyanyana gore ba ka robala ba nnoši ka kua gae gale ba dula gae le rena le ge ba tloga ba ya sekolong ba hlapa ba le ka gae so mme o ile a re go boa tša makgweng a boa e tlo dula ka gae ya ba ke motho mongwe bore ke mme wa lesebo le wena metsi a ka a thaotše ke nna ka taba tše ke tsamee ke jikwa montle ene a sanke molata ke mmotšiša wena go šalle o thaola metsi a go kwagalang ga botse gore ke a setšhaba ebile go be go ne le dikoloko gona mowe nkane o thaolela motho le ena a patetše metsi wena a patela and ebile ke sware mo ge go hlakantšho dilo tše tša metsi e be le mogala ba gage wa bo mo go neng le pipe tšeo tše re gogang ke go distancenyana re tsamaile ra kgopela bašimanyana ba ba nwang bala ka mola gore kgopela ba gore direla mme o ba sa phela marawa botša le makhi le hlakane leng dipipe le rekeng dipipe le kgone go ga metsi a ba gone bothata ra hlakantšha dipipe tšeo ra bolela le ena mogala ba rawa ke tla lefa ke boa di sa seng a ba gone bothata ra tsamaya ra go goga metsi a le mo ra epa ra goga metsi ra connectera ba connectera a ba go nwelwe metsi mengwaga ebile a sanke ba tswelela ba dirang mara nna ke fela ke botša mme kere mme tšhelete la dipipe marawa mane ba tlogele metsi ka se time motho ka metsi tšhelete ya dipipe e be e le bokae mang a swantše a fe mang tšhelete ya dipipe galo swantse dipipe tše di tšo rekiwa ka gae di rekile ke lena so ya ba gore mogala ba mo fa slipi o tlo ntšha half ya ba half a rena nabile wa dira
ra itira ena ra botla ka lokisha so sa nka lokisha metsa go fihla mo e bore ke kwa ditaba-tabana ka era re botsa gore rena ra moloya nna le ngwanyane mo wa ka mo pele go tlia botso mongwe a fitlha re lena gate mogekolo ka mo o jwang gape nko go tetse gae anthela re lena la moloya le ngwanyane mo wa ska mmetša ka leina ya ngaka ka ao mpele go be ke sa re ke tlo go kgalema ke re se go re ngakanyane wa ngaka ka mpele ga gae a re nna re mogekolo ra a nna vele go ra sala batho ba bagolo fela wa selo tsa ka te khomolela sa nke fele ke motsa selo sa nka dira selo ka re papa e phela ka khomola ka re ke ga tla ba go tswella ra gaja bana ba fihla rela ra ba mogadi le ka ripela batho pipe mo le bo gore go ne le molwetsi na ka re nna tseo tsa gore go ne molwetsi fela re tsene felo a tsama a yo goga pipe a yo goga metsi go re tsong go goga a tikišetse wena ka botse o ripile pipe e pipe ya ke re tablapa ka mogae ka sebete sa gore di-pipe tše di rekile ke rena ba lega ba ntšha goba o no e ripile ka gore ebile ba ka se nwe metsi ya pipe e tabolapang ka mogae e tabolapang ka mogae mola re ba loya fele ka e ripa nna ka e kgatha mola ya felela ka kua gae so ra gaja bana tla fitlha butšha re gante ba re metsi ka mola le ba timetse metsi ka motlhalosetse gore metsi re a timile ka ba ka masolsols a boela iša molaetša a re bjale pipe e benya ka bokae ka re e be le 100 ranta ka mmotsa re 100 ranta ka re mola a re ba itliša ka re ebile o se ka itliša a sepela yo dira mola re tsong a yo go epa kua a re thekele pipe tša gage a connectaiše ka mo jale ba re ba lokolota 30 ranta ebile 30 ranta e tswetse manamane ke 500 sentse vele tabe e felela gona mo go fitlha le go le re ko raoa ra nyakiwa ka moraga wa re kwang gore bothata ke so mme ge lebe le gogelana di-pipe tšeo le patalana mme ba se gona ga re dio tse re itira le mogalana nkwefe a botimo e fa a boti tšatši lela ba thoma di-pipe ba bolela ne ke le gona tšatši leo ge re epa ke re epile ka moo ka re le gona o na emetse thoko tšatši leo a emetse kua thokwana kua nkore fe tlunyana mo tabeng ya dipatela tša gore ka di-pipe gore re kwe ga botse okay tate o ntšhitše gafa ka ne ke le gona gampeile mo gausa re ngwana ka tlhake o tlo o bone dilotse ka moka ke dirile gore bosasa e go toba le molato ba se ka re wena no se gone eng nna ka tsena mathateng ke ne ke noši okay gwa shota 30 ranta tate a re e re ke a boa e gona ka kua ga e re ke e lateng a ya ka kua ga ya e lata ga boa mogekola re a boa re bo makirento e tee ra phikšana ke 30 ranta bana ke lokile re bo makira phikšana rento e tee go ka na boa go ma le yona 30 ranta gago gona seo re tsamaišana metse rento e tee bo maki e le mmagoba le mmagoba okay a fetša e re ntse re phela re ntse re ga metse re bjang re ntse re dutse re ntse re phela re yang nna le abutaka nna re sa kwana ga re fela re qabananyana go gongwe ke re fela re qabananyana ka bona le nako e tata thomo go gajo nako e tata thomo go gajo ke yona nako go thomme mathata gore re thomo go lona la bute re se ka kwana go ke tlakatakane gomme ka bona le dipompi ba re eng rena ra ditšhelete di a shota ding tate a mpotsa re ngwanaka ke re wa bona nto lene ko gopotsa ka yone ke re e tlo diagaleng la matšatši šiona ke yone di-pipe tše di ripilwe mogala ba sa phela e sa le gona okay ba sa le gona sa phela a ba jwa mogala jwa a pala ko sepela re mokuka re dialotse ka moka re matlhapile nna ke sa dutse ka bona o a swere thipa ya kwa motlhareng kwa sa ga le pipe so ka mo lebeletse ka matlho ka ka tebutsa gane ra bana gane bo makina ya be le gona mo ithomileng ntwa gona mo la bobedi gona ngwago e ke feta bua o re se gompia e ke feta o sa sabeletša ka dibijo o re se bobi le tshomitša ga mo la ba sega ba kwa bose na pele nna ke file jwana tate mo ka ke phele jwana
le nna ke motho ke ne di-feelings ke ne pele o ne di-feelings wa rre le nna ke a kwata Oh, yeah. ke a kwata ke ne motho ke a kwata jale nna ba nyaka ke rie nna mo phelong ba kana and nna ke tseba nto ke nyaka mo phelong ba ke tseba nto ke nyaka ke itlhetse mo phelong ba Yeah. jale bona ba nyaka go disturb gore ke se ka ria nto ke nyaka na mo phelong ba ba go disturba jwang wa rre ba disturb gona ka mokgo ba diang ka gona ka mokgo o go feta mo go bona o ba o ya mo dilong tse wena o di nyakang mo ke yang dilong tsa ka nna sa bobe are malate shwe ya a re pote a re a fetša gape e ke dutse gae ke motho go goga e ke dutse gae ke goga ke motho go opela ke motho go opela hip hop ke opela mola ke opela batho ba itla kwa ba tsona bjala ba re morning shule ka kwa morago kwa bona o thomile re le boditše ke ra wa nna ke tsamaya kwa tseleng kwa batho ba rena ke a gafa nna ke tšega botse o gogang wa rre nna ke goga dipatse o ja motekwane fela alright e ke tsamaya kwa tseleng ke motho go te tsamaya ke nnoši a ke ra se nna motho go tsamaya le batho e ke ntse ke tsametse ke nnoši ke lebeletse fase ba re ke sa gaga ke tšega botse e watwate o le se ka tsamaya le ena mmago wa loya o to le loya le lena batho e ke thoma ke re ke dula le bona ba tsamaya ba shifta ba emele ba bangwe e ke thoma ke tsena ke ba ntshega ba re nna eng e watwate ke modidi gape re no bolela wa mantšu a ka moka rena jale nna nto eng koša botlhoko ka gore le nna ke to rialo ke ding di tlo feletša le nna dinkešitša ka tronkong ya no ba go kwa wa rra ba tla leka go lokiša gore ba se ka go lomiša ka bobi se kwa kry-a go te kopela koša tše o di ratang ba re o motho a hlakaneng tlhogo mahlodi nko tsene mo re kwe gore na o nyako o tshwasa mafahleng ore rona ra le taba ya dipipe tša metsi le sebakeng nna ke nna ke tswang gobaro ke tswa reka dipipe ke be ke swere 700 ntate malako mphile 300 nna ka tlatša ka yaka a founa ke le gobaro ka re ke kry-ile le dipompi tša go fakela tše tša go tlhokela mapaipe angere a re reka ke tetle ke go patela okay ka reka dipipe tšeo ka re e tlo o shota ra gone bothata ke tetle ke e tlatša mamalako ba se gona le toropong ka ba le tsona pipe tšeo furugo ke ba mmerekong ka tira letsimo ka bitša batho ra eparapara ka epile le ngwana ga ga nnoši a epasepele ke sene bothata ga e le letsimo ka re batho ba batho ra eparapara ra fetša e re fetša mo ka re mme gape o tsebe malaka wa nkolota a re e ya gone bothata o tlo go patela oo ka te kgomolela a swanetse go mpatela mme gape malaka o go jang patela mmara wa ngwana ka gone bothata o tla tla go patela ka te kgomolela a ke bolele and a se nna motho a go bolela and le business e ba bolelang ka yona ke yaka o se ka ba bolela ka business aka gore ga e go tlala batho a dinyake bona le bona ba lebelele tša bona ditaba o swane le rena re lebetse tša rena ga e gore go tlala batho a gone bothata nna ke nyaka e bantšhe e ba rena re re wa loya ke nkuša motlhoko ya meetse a ke netaba le yona and meetse a ka sa kere a yo epa kua kgone ba se ka ba bolela maka bare o nkolota ditirane ke ntšhitše tšheletaka ka tlatša ka yona dipipe ke reka dipipe o bara mabololo ba se ka ba bolela ba re kolota ditirane o tlile re kgadi a bona mobotšare matlhodi o kolota bokae ke a mmotse a re mogadi gona ke lefeng tšhelete mogadi a re a reng ya ke tšhelete a ba yo joina go swane le rena re joine tše ka moka tše ke di bolelang ke maaka and-e gore ngwane gore wa opela mo tseleng gore rena re sa bone ba neng maaka ba ka no bolela ka mokgobanya ka mare ke re ba neng maaka ka gore rena re ba bararo sa rene ga o nente re itire and ba no bala gae batho ba furu go ba ile batla ba ino bala gae ga ba fitlha mosadi wa barela tlogole o tlhole re telaterataka ke tlo bitša maphodisa and ba re biletša maphodisa ga ba fitlha ba re botsa ba re makhia lena ke yana lebile a re bišang a re tlamo ka ra ba gone bothata ra tekgomola ra bolele selo re homotse and mehla le mehla bangegeba e ke sepela mo tseleng bangegeba ke homotse ile ke mosadi ke tla swara ka fogotlela seropeng ke homotse le ba ga ke ba botsele tse ke di bolelang ke homotse ke ile tu mara ena o re šetse ka morago re homotse a re bolele selo le gonne o tlo re tšeo riša radio a fetse o riša moria ga gone bothata a ka no riša moria a re tira sepolo mare le ena nako ya go e tla fitlha
a ke le dumediše ke ne le probleme ka tswa bo makhelwane kgaola ke terata distance mogekolo ya bolelang a re ge ba dutse mollo le ena a 15 meter it's just close so ke a zooma gore ditabana ge di bolela ke batho ba dutse mollo ba itišitše a kgone di capture a no re ke ba a kere ke bošego di ka no bile gona ya pipe ya sotlile mo a bolela le nna ke bola dile bana ba mano ka re pipe ba mpa statement se ka ya go yena ka re ka mola ba re e pala ga e fihla mo a ke tso le riane because distance e ba e bileng pipe is 90 meter go fihla mo bone so ba ga re solution go o gre pipe ya gago o ye pele fete mo re di me mola go maki because ba e khathile ka mo jara de nya bo o bona gore e ka gore ba e connecta be ke tlang ba khatha ba tswalla ka sebo so go re piece get your own pipe is pele ka go start ding e ka gae go tlo ba ta ba di tlo fe ya mamu kar the other way ge pala go ishe ka mola office ya ba gala re se ke sheba na ba lotse ke na ra ke re pipe ga ya jona ke bona ba ithu ke batho ba strata ba paletse go dula fa se le ba strata ba e bontshana na ile ba go ke na ra nke be e fedile gale so I can understand gore ke mang who's fooling who because o got the allegation e chinyana so a o tsoro ga pa e feng o tlogele e fe go sepela le go tsoga e ka go re uthedije go tsoga e ba je ma pastana ke bo makhelwane mkhegolo ke mma go batho bana ba ba go letse ka mo ke gaedi ja bona o gore they spend years ka mo ba hlapa ka mo ba ya sekolo go tseneng le go le ka mogare gona le phetla a ba re bo je ba e batang then re go go ba ga batho ba mara ka ntle le mo wa re tlo fitla more ya gore re skera ra pata po ka lefa golo a ba re bo je ba e batang ba go se go tsena di allegation tša boloi ena di botse bana ba ke balla mogekolo swantse a tsoga ya go bana mola re ke eng ge a lla swantse ba e ba tsore go diega thank you ke Felicia Pampitša nana nna gore go a bakiwa ke thomile go bona ka ge re baka taba dikgogo go ne dikgogo kua gae le tša ka mo nextong di robala mo mehlareng ditšhini mehlare e kgaola ke terata ke ka mo ke terata ke mehlare di no robala mo dikgogo tše nna re no re ke dikgogo tša rena ka moka kere le nako e tate a sapeng ne re no swara dikgogo sentse re tsena go tate a sapeng ne re di swara go se ne bothata le bona ba swara re sa tsebe re ya mang ke a mang re no swara re bolaya go se ne bothata mara go rile tate ga fetšo sepela rena ra re ge re boelela kua motlhareng re re kama dikgogo ba re botsa ka ge le gore dikgogo tšela ke tša bona ande nna kgogo tšela ke ra re ditsebe ke tate na kgone re šupetša re kamanyela re kamaela re tsebe re maybe e ke a gae ka le tate a sa gona rena re sa le kgogo go bakiwa kgogo gomme ra boa gape ba re batswadi ba rena ba tšere digarafo tša bona go bakiwa digarafo tšeo nna re itsebe garafo eo mara tabe e tšwa after mme a fetše hlokofala a se ne ke a bona le kgwedi tše pedi re mmolokile ba se ba re ba kgopela digarafo ka nna a re tsore ke garafo tše difeng tšeo mme go tšwa le mantšu o kgone go lata tšhomi tša rena ba nka se ba boleleng ka maina bo maki a tsena kokote a ba botse gore bana ba le ba ga phasha ba ramoloya rena kore ke diputso rena re moloya jwang wa e boloi bo botswa batswadi ba fetse o sepela nako ka moka na sa botse gore Moroka wa loiwa ke tšhaba go tsena ka motho ke ya hearing ke gopela gore o re laelele then ge e ka ba go a tlhokagala gore re tla e fetsa ka mola tla e fetsa ka mola ge go tlhokagala gore ba boe ba tla boa nko re remele a ke go leboge a re buelela bobedi ga botse re tle re ilokiše ngaka ke kgopela o bue
santse ba riwe ba bega botse nna malome ka kapa ke a leboga ke tlo no ba gona mo matšatšing ka gae batlang khwetše a e ba buela bobedi all right yeah right